Yen, kɔc dït ke ye köölë, kɔc dït ke Pathuyith, kɔc bɔ̈ thïn ku kɔl abï, yen wɔ cïn dhaman ke kuur ala ba luel wɔ ca ke muɔ̈ɔ̈th në nyin kuɔn në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Na lë ban lɛc de gam aya, ë bɛ̈ny de Pathuyith, ku Juba ënë, jɔl a bɛ̈ny de BCYA, ku kɔc kedhie kɔc ë guëër, yen wɔ ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen rin cï ka cï secretary ke lueel, ënë cɔl Jɔŋ Malɛr Nyɔk, an bɔ̈ piny ë Nimule, ku ɛn ka mur thii ke Pathuyith, tɔ̈ piny ë Nimule, ɛn ka muk keek ëmënë. Yen, na lar jam dï ke ba lueel, a kɔc ke bɔ̈ kënë ɛn, kɔc cath kënë ɛn. Raan tueŋ ë deputy chairman de Pathuyith ë Nimule, Ayuen Akuën Awany, ku jɔl a secretary general Mabiöör Kuc Amanydït, yen ë cï kɔn bɛ̈n wɔ wäär, ku cuk yöönë, jɔl a raan jɔl Madör Riääk. Cɔl ë bï luel wɔ wɛ̈t ke wɔ cï cïn dhaman, tɛ̈t ke röt ku mäth paan Bor cï bɛ̈n në nyin de Nimule. Yen shukran, wɔ ca kek leec, yen raan de la ba leec ya, ë Sultan piny de Nimule, Anyin Waŋwaŋ Juuk, yen acï dhil cɔɔl ënë bï bɛ̈n, because kë loi ye këde, ku yen acuk ye ya, go Sultan dak la ba luel Sultan jɔt rɔt ke muɔ̈th kɔc. Yen ke cɔk de ya, bɛ̈ny de diäär ke Pathuyith piny Nimule, ee këde kë looi, ku yen ë bɛ̈n tɛk de bɔ̈ ke cï cɔɔl, ku na cä ŋëm ya ke la ba lueel, jɔt rɔt, man awën ajïth ka, yen ka muk diäär ke Pathuyith piny de Nimule. Yen na cä bï gääu ku wek kɔckuɔ, ke la bän jam thïn, yen ë raan cɔl Akuën Biöör, wäär muk ë bɛ̈nyë, ku cɔɔl wɔ wäär, yen raan cɔl Akuën wɔ ya proud yen, ë raandan Nimule. Wäär ë tɛ̈m tueŋ wäär muk Kur Kuɔl bääny, yen ke muk finance Pathuyith piny Nimule. Ku yen lon cï looi wäär Nimule, ku lon cï bä bï looi tënë wäär, yen ayen wɔ piɔ̈u miɛt. That is the reason yen wɔ bɛ̈n wɔdhia, bɔ̈ lɛɛc ku bï gam na nɛŋ raan cï a bɛ̈n Nimule, ku bï ku looi kë piɛth Juba, wɔ piɔ̈u miɛt ke wɔ kɔn Nimule. So yen ala ba luel ku luɛl yïn, yïn cï wɔ nyɛi represent my brother, ye lon ca looi, wën la ba mar, ë my brother bɔ̈ thïn, yen Ayuen Kuɔl, yen ala ba lɛ̈k ku luɛl, yïn raan diɛ̈n jɔl Ayuen, bäny ë ka, bɛ̈ny ë runë, ka cï a bɛ̈n ëmën ë ka kɔc kony aa käŋ ke rou kek aa kɔc riɔ̈ɔ̈k. Ë raan lɔ biic ëmën ë dhɛl ë raan Akuën Biöör biic, ku jɔl a raan cï ŋɛk kony ke yic Ayuer ke kɔc ke rou, ku kuc ë ŋëm ka lɔ bï bɛ̈nydu riɔ̈ɔ̈k. Ku na nyic ke ŋëm ku cör ke yï lööm ke keek, akony nyin aa loi bɛ̈nydu. Cɔl ë ba lɛ̈k ku luɛl yen ke kɔc ke, bɛ̈i kek yï lööm bï tɔ̈ yï lööm, because yen ke thiɔ̈k. Raan cï kɔn muk, yen ka nyic yeŋö ye looi wäär cï man de kueen akuëi kek ënë, nyic yeŋö ye looi bäny yic ku yeŋö ye yiënde. Yen ke cɔk raan cï tiaam ë ya bäny yic. Raan cï tiaam ë bäny yic, ayï tiaam ɣɔn kën kɔc kɔ̈k tɔ̈ kënë yen. Na bär ku luöi ignore, yen alë bï bɛ̈nydu, yen alë bï riɔ̈ɔ̈k. So an jam ku luɛl wek kɔckuɔ, them ku buk kënë buk nyaai, because ë dït nɔŋ kɔc cï atiam. Na ca bäny ca jɔt, ke yï luel raan ë ca tiaam, yen acïn këden bär piŋ, because yen ë lui lueel ë Ayuer, yen acïn ë tëde kënë wek kɔckuɔ. Thöŋ ku cak awäär, because ë luak ke thiëëth ëmënë. Cak awäär Bor wɔ ke dai wäär, ku wɔ ye röt mai thëm la la mai. Ku le biäŋ, ku le bï lueel alë. Raan cï tiaam, ku cï tiam ala ye thöŋ du cï thäk dït, ayïn ke bɛ̈n kïn bɛ̈ny, ku le yï caal ala bï declare kï cï tiam. Raan ë ca tiaam yen ayï yuöth, ayï yuöth ayï diëëi, na cï yuth ka jäl ku wec puɔ̈u aya. Raan ayï yuöth, na cä raan tiaam ku yuöth bɛ̈i, ku looi wën yen, kënë yen ke ya la tueŋ ë bääny. Yen, my advice la ba lɛ̈k kɔc dït kuɔ. Yen ala ba luel wek kɔc dït. Yen ke mïth Pathuyith ëbɛ̈n ke, tɔ̈ në kedhie, 90% në mïth Pathuyith, kek ala thukul yiic. Ku apiööc ala ba luel ka piööc athöŋ kɔn na de bɛ̈ny kɔ̈k Bor kuen ke ke cï piööc, Pathuyith apiööc. But käŋ aa ye riɛl aca ŋëm, ba ye riɛl wek kɔckuɔ. Anhiar ku buk ba rëër nhiaar, ber dhaman da bɛ̈n, ku ba rëër cï week, ku buk ba tɔ̈ thöi kuɔn ke guny yïn kuɔn ke ba lök piny nhiaar. Because kɔc aa lɔ ric. So an jam ku luɛl week, thäm ke ba ya foundation Pathuyith, ku yen, piny ke ke ca jäl ŋëm. Kubur tï mënë, kɔc kɔ̈k aa jäl cïr kadë në wën bï lɔ kɔny kɔny bï lɔ kɔ̈r ke jam ke bï lɔ dhuk thëi. Ee kubur tï ke kɔc aa lɔ, aliu kubur kɔny kɔny atï man raan acï tëm abï lɔ kɔny kɔny abï këden riɛl abï lɔ kɔɔr. Kɔn jam ku luɛl tääu kubur, bï naŋ të bɛ̈n kɔc aa lɔ ke yith, bï ŋɛ ayith ŋɛ, ku yïn ŋɛk ŋɛk, yen ke lɔn kɔc la tueŋ kënë, kënë ke lɔ ba thɔ̈n wek kɔc diɛɛr kuɔ. Yen ke cɔk de wek kɔc tɔ̈ bäny yic, ë ca lueel ku lueel wek kɔc kuɔ. Yen, man cïn payam lɔ ke bɔ̈, amathiäŋ ë bɛ̈n bei ke payam, bäny ë lɔ ke koor, jël wɔ koor yɛt piny, at least wɔ ke man wɔ kɔc ë bäny yök. Acïn de dan däŋ ku ë luel wɔ nya bäny kalas. But wɔ kɔc kɔ̈k ëbɛ̈n, bäny ë kuur. Wäär bäny ë looi cï man tën ayuën kɔ̈k la kɔ̈k ëmën, ë bï lɔ Pathuyith. Ajiël Pathuyith ku cï ŋɛi ba la Pathuyith, Pathuyith, ka lë bï la tiɛm Baidït. Ajiël ba la jäl Baidït, ka lë bï la Bor County. But yen Pathuyith ëmën, ë bäny Pathuyith. Bɛ̈ny tɔ̈ ke nyaŋ tïŋ ku tɔ̈ ke amën yen ke dhil a bɛ̈ny payam. Acïn këde na ca kuc luui yen ëmën, ke ba cï Bor County, Bor County ë thiäŋ. Thɔn jam wo wec ke riit, wo ca kuc, wo ca ke leec rin ke wun ku wa ku jɔŋ.